Торжество единства ахӕм номимӕ шоу бацӕттӕ кодта паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Телекӕсджытӕн ногазон телехидмӕ бакӕсын сӕ бон у абон, фыццӕгӕм январы. Бӕрӕгбонон мадзал бацӕттӕ кӕныны фӕдыл хъӕппӕрис раразмӕ кодта не мкусӕг, авторон алӕвӕрд «Призвание»-йы амонӕг Санахъоты Маринӕ. Бӕрӕгбонон телехиды хайадистой Хуссар ӕмӕ цӕгатирыстойнаг зындгонд артисттӕ, спортсментӕ, сфӕлдыстадон интеллигенцийы минӕвӕрттӕ. Йӕ цӕттӕгӕнджытӕ ныфс ӕвӕрынц, шоу кӕй уыдзӕн аив ӕмӕ цымыдисон, ӕмӕ телекӕсджытыл кӕй ныууадздзӕн ӕвӕрццаг тӕлмӕнтӕ. Пусть исполнит желания твои. Новый год, Новый год, Новый Алӕвӕрд ма ахӕм хуызы ӕвдыст цыд ацӕугӕ азы дӕр. Йӕ бацӕттӕ кӕнынӕн финансон ӕххуыс бакодтой парти Ныхас ӕмӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы парламенты депутат Батайты Зелим. Цоциты Марианна, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон».